dyma fy fideo I am fy mywyd yn lockdown. Mae llawer o bobl yn rhoi llun o enfys yn eu ffenest I ddangos ein cefnogaeth at y NHS oherwydd maen nhw'n gweithio'n galed iawn trwy'r cyfnod hyn. Yn I helpu ddysgu chi greu enfys rydych chi gallu rhoi yn eich ffenest. Yn gyntaf, efo pensil, rydych chi'n gwneud y siap o'r enfys rydych chi eisiau. Yna gyda pen D ewch dros y pensil. Rwbiwch y pensil allan. Rydw i'n rhedeg 2 milltir y dydd oherwydd rydw i'n rhedeg 50 milltir I codi arian am y NHS a nyrsys sydd yn edrych ar ôl pobl efo coronavirus. Hwn yw fy Nadalen Just Giving. Bob dydd ar ôl I mi gorfod rhedeg 2 milltir, mae Erin yn cael chwarae yn y parc ac rhedeg rownd. Erin? Ar diwrnodau poeth, rydyn ni'n mynd yn arf-gefn i'r pwll. Ti'n meddwl mae'n hoffi e? Mae fy mwll I yn llawer mwy oer. Rydw I hefyd yn gwneud pethau gwirion fel taflu dŵr rhew llid dros fy mhen. Bob wythnos fel arfer ar ddydd Iau, rydw i'n mynd siopa bwyd yn Asda gyda mam neu dad. Rydw i'n gwisgo mwgwd a menig oherwydd mae fy ngadw yn mwy saff. Bob tro rydw I angen cywio mas tu fas yn 2 metr I ffwrdd o bawb. Am 8 PM ar dydd Iau mae pawb ar y stryd yn mynd mas I clapio am y NHS. Ar nos Wener rydyn ni'n creu cymysgedd crempog felly ar y penwythnos rydyn ni'n cael bwyta crempogau flasus I frecwast. Rydw i'n creu crempogau ar creu'r crempog penodol cefais am Nadolig. Hwn oedd y batl creu ni ddoe.
peth i roed yn y pet yn Nutella? No. Stop. Okay, stop it.